sarine amen pučaja amen kaj ka dža palo akava dunjaluko, palo akava životo amen so živinaja le akate. Mnogu jasno. Amen jekh dive sar ka nakha i dunjaja, hem jekh dive ka ava kaši anglo Allahi Azze ve Dželle, i sar ka ava anglo Allahi trebela te ava, inšallah, parne moja. Megjutoa, isi but insani kova na mislinela akale diveske, i ka kerav lafi taro potočno taro džehenemi, soske amen džana deka postojnela samo duj bukja ko ahireti. Džennet taj džehennem. Pa soj tano o džehenemi mora te vakera le preku o Allah dželle šanuhu subhanahu ve teala, so vakerela amenge o Kurani subhanahu ve teala. Sar prvo, o gudlo Allahi dželle šanuhu vakerela amenge ko jekh ajeti, ajeti, znači, 50, ov i tano ki sura Al-Araf, ko bademi, vakerela amenge o Allah Azze ve Dželle, Bismillahirrahmanirrahim. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. O gudlo Allahi Azze ve Dželle akate vakerela amenge deka o dženneti hem o džehenemi ka ovel but paše te dikhen pe, o dženetlije ka dikhen e džehenemenlijen, e manušen. Sar ka dikhen len, ka ovel jekh ograda, em ka dikhen adale stanovnikon soj tane ko džehenemi. Sar tane ki patnja, sar i ki muka i but. I adaleske o gudlo Allahi Azze ve Dželle vakerela amenge, objasninela amenge, dela amen uslikano, slika dela amen akate, sar adala žitelja ko džehenemi ka oven kaznime, a sar kaznime ka oven, ki različito kategorija ka oven. Znači, amen sar so džanaja isi efta udara, i kodola džehenemi, i kodola kategorije khuvena o džehenemlije. Megjutoa, jekh kategorija, akate kote vakerela amenge, znači, o stanovnikija ka vikinen, znači, o džehenemlije ka vikinen, hem ka roven, hem ka vakeren: Pomožinen amenge tumen so sien adarigane okoja strana tari ograda. Pomožinen amenge, amen akate thablovaja panjeske, nane amen pani, amen siem trošale, muka isi amen bari, o kham pekela, e amen siem but bokhale hem trošale, pa šaj li tumendar hari te den amen akate te harica te ublažina amari duša. Megjutoa, o džennetlije ka vakeren: Amenge zabranimo te da akatar tumenge, jer adava tumen so zaslužingen le, zaslužingen le tumenge ko dunjaluko, soske tumen lelen o dini, o islami, sar ki igra, sar ki zabava, sar ko khelibe, sar ko majtapi, na podržingen tumen pravilno te oven sar prava muslimanja hem akana te uživinen ko dženneti. Megjutoa, akana vakerela ka oven adate i amen našti pomožinaja tumenge ništo, osim o Allahi Azze ve Dželle, adava i leskiri naredba amenge, ma te da tumen ništo. Akate vakerela ko akava ajeti, vakerela amenge koj zaslužinela akala thana te khuven ko odova džehenemi. Ko odova džehenemi, ko ka oven manuša so nane te klaninen po namazi ko vreme. Manuša ka oven so na dinge e čorolenge te han em te oven čale. Manuša ka oven adate so gubinge po vreme bezposlica soj o manuša, pa ola bešena adale bezposlica soj tane kerena lenge društvo. I štarto kategorija manuša, adala manuša so na verujnge ko sudno dive, ko jevmudin. Akala štar osobe so isi ko manuša, akala štar osobe trebela te popravinen pe ki akaja dunjaja, za da bi te izbečina amen taro džehenemi, te ova ko dženneti, a o dženneti trebela te trudina amen, pa te zaslužina len, hem te khuva ko dženneti amare pejgamberea Muhammedea, sallallahu alejhi ve sellem.